Rhyw 4 mlynedd yn ôl, nathon ni dechrau rhedeg efo criw cyfarfod yn Llanberis, yw 47 bob nos Iau. 4 mlynedd yn ôl, o'na 4 yn i'r rhedeg. Erbyn heno ma' 'na 26 'di dod. Nathon ni 40 rhyw bythefnos yn ôl y ben i Lidi'r Fowr ar noson braf. So, dwi'n mynd i fyny ar y tywydd hefyd, a lle dyn ni'n mynd. Dwi'n meddwl mae'n gret achos da ni'n cael gwneud gwahanol rwts bob nos Iau, da chi'n dod i'n nabod gwahanol bobl, a wedyn mae'n gret a cymdeithasu bydda di o lot. O, yndi. A mae yna bobl yma bob oedran hefyd, merched a dynion de. A mae'r safon o rei da, eithriadol o dda. Wedyn gyda chdi bwlth a fi wedyn sydd yn, oce dyda ni fel de. A ti'n bryd rwyd? O, ddim yn bryd rwyd, ie. Just wrth modd dod cyfarfod i fyny efo'r genod a falle, mae'n ffantastig. Drwy gaead ni'n rhedeg ellid drwy'r pentra, a wedyn yn yr haf fel mae'r clociau'n troi, dyn ni'n dallan i'r mynyddoedd a neud gwahanol fynyddoedd o gwmpas yr yrru fan hyn. Swn i'n dweud bod ni'n gwneud mwy o leilio ar ei tamel, Lidi'r Fawr, cnicht, weithiau da ni'n mynd garn, a mae o mor gymaint amdan y cyfeillgarwch, a mae o amdan yr ymarfer mewn ffordd. Dyn ni fod yn glaw, ira, hael, poeth. Ma, jyst rili na di, rhedag di, gael hwyl. Os well gen i fi fel hyn, na yr rhy boeth de. Dyna dy Wyddfa, mae tywydd yn newid bob dydd ydyn, mae'n jyst yn neud yn mwy cyffroes, achos chi'n gwybod beth i ddisgwyl. Dwi wedi gwneud yr ras blwyddyn dwytha, ond dwi wedi mynd fyny dipyn o flaen llaw, jyst i gael y profiad am seicolegol i gyrraedd y top. 1985 nes i wneud o ddwytha. Blwyddyn ges i fe ni, Ie. Mae Wyddfa yn jyst yn rhan anatod o'r flwyddyn yn fel petai. Swn i'n dweud fod y ras mor gymaint amdan yr pentra a'r hwyl a'r diwrnod, a mae o amdan i'w uchelgais yr hedwyr. Mae gen i dudalen Facebook, Thursday Night Tales. Mae rhywun yn cael dod yn uno, so mae'n eich perthyn i clwb mewn byd. So dowch yn eich blaena, nos Iau, 47, Llanberis.